Ngomongin malam Jumat sepi banget, bocah pada kemana sih, Gah? Tahu. Kemana ngurun Padang ya? Mana tumben-tumbenan ini? Iya nih. Eh, lu jangan dironggosan be, begel. Buset, jangan dironggosan be. Itu colok, colok. Itu colok. Eh, banget. Ah, ntar gua dialungkan lu. Nih, gue lempar kan nih, pakai jas nih. Jangan, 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 darah gua habis. Ya, kalah gue ini mah. Ya, gila alasan lu mah. Bener banget ah. Udahan gak lah. Kemana lu? Gue males banget ini. Ah, kalau kalah ge alasan. Bukan apa-apa. WC lu ada no? Ada di belakang. Bener ora? Bener, cuma mampet doang. Tunggu ya lu mah. Dengan lu di kebun kan pakai plastik tuh. Apa gue berak pakai plastik. Emang biasa begitu lu ah. Ada gue berak di celana ya. Iya, udah sama lu. Sudah gue berak dulu ah. Iya. Bener buat dia lu ah. Mabar sama lu dia ah. Mana nih? Numpang, numpang, numpang. Gila gue mah ribet banget, gue kira segala mampet atuh WC teh gue mah. Malam Jumat mancing, sial banget. Ditarik ikan, udah putus pancing gua. Ya, dah, ikan apa murni narik itu? Ya, mana bisa buat ini orang dorong pisan ya? Balik ah. Tak lama banget sih lu berak batu. Ntar dulu apa gel? Biasa kalau nabung mah gel. Eh, biasa banget lu ah. Kalau datang berak, datang berak. Udah. Ribut gue gel bang orang beraknya komo-komo apa lu ah. Aduh. Hebat ah kepet ini mau gue nih. Ya, bungkusan. Mana ini ya? Bikin merinding aja gini lama-lama ya. Bau lagi. Buang sono ah. Numpang, numpang. Numpang, numpang. Buset, apa sih lagi ini? Bujuk busak. Ini siapa yang berak di plastik sih malam-malam? Sia diangkalan banget. Ikan dapet ora, cuma kena bungkusan orang. Mana tai udah hitam begini makan apa sih itu orang? Goblok buat lagi ah. Tapi masih buat tai ya. Makan pakai kucing kali untuk orang ah. Emang sih diangkalan buat orang malam-malam berak di plastik sembarangan banget, nggak kena muka gua, tapi masih bau tai ini ya. Nyusulin bocah mendingan di warung ah. Santa lama banget sih berak nih ngajakin mabar ge. Mana dia? Aduh, alhamdulillah gel, udah enakan perut gue nih. Enak lu dah. Nah, tapi belum kelar tadi. Gua malah mulu gue nih. Mau benang ini lu gel. Lama banget lu. Berak mana lu? Tadi sono kebun. Bungkusan nih gue buang lu ya sekalian. Assalamualaikum. Salam. Apa tak? Nah, udang. Saya Ya. enak banget lu nongkrong di situ ya. Nah, iya, ngapain? Dari mana lu? Lo biasa orang kaya mah kalau malam mancing gawean, emang lu HP gue dipencetin. Ah, waduk lu ah. Wadak waduk wadak waduk no, lihat gua dapat gabus gede-gede banget. Boleh emang? Lo boleh. Ini gua mau mecak gua. Oh, ada di pasar itu mau mah. Lu di sini jangan ngomong be lu, ayo sini sini. Jauh gue mana? Duduk. Lo gua ketularan Orang susah lagi duduk di sini. Ya. Gue tuh kita gua tai tak lu cebok belum cebok berak. Udah ya. Isi buat saya. Irit kali lu mah. Ilok lu orang tadi berak kebun. Ah, lu berak lu. Berak dari mana, gua udah habis nangkepin ikan gabus, berak dari mana sih? Jadi pala lu ada. Ya itu. Hitam. Apa sih? Ah, tokai itu rumahnya dang. Tokai dari mana sih Coba kejadian coba coba. Ah, emang tokai itu mah. Ah, bisaan lu kali ini. Itu, lu coba Gua pegang, datang pegang. datang gua tokai lu. Coba lang, coba ambil dulu itu. Ah, tokai dari mana sih? Apa bau gitu dang? Bau bau banget tuh ah. Kemana? Lembek-lembek begini. Coba datang, coba ambuin dulu. Coba lu dus. Loh, mana tokai itu? Ah, bukan ah. Hat, lu bukan tokai bau. Coba gua ambilin dulu ya. Coba ambuin. Gua endus dulu dah. Biar dalamnya ya. Aset ya. Lu medang dan Bau ini kan. bau tokai. Lu tokai yang mancing dibawa-bawa. Tapi untung gua orangnya pinter. Pinter apa? Kita coba kalau gua orang bego, gua sangka lembab bisa gua pelintir-pelintir begini. Buset, lu mah kelewat pinter dah. Untung gua orangnya pinter, ya kan. Eh, pinter dari mana? Kalah lu mah. Gali sono botokai ah.